kui oled niisugune 18-aastane koolitüdruk ja lähed edasi õppima, siis ei oska sa seda teada, mis ees ootab ja millise töö tegelikult on. Aga meditsiini ma tahtsin küll õppima minna kogu aeg ja võib-olla see oli ajendatud ka sellest, et kuna ma olen sõjaaja laps nii-öelda, siis sõjaajal algkoolis lõpetamise järel oli meil teatud nõuded, et me peame haiglas aitama sanitaridel ja õdedel haavatuid hooldada. Ja seal ma siis nagu esimese kokkupuute saingi ja siis jäi nagu niisugune mõte, et ma lähen edasi ka seda õppima, kui ma lõpetan. Ja lõpetamise järel asusin tööle Pukajaoskonna haiglasse. Ja pärast, kui abiellusin ja lapsed sündisid, siis ma asusin tegema teadustööd ja asusin tööle ülikooli põhikohaga juba. Nii et kokku olen ma 60 rohkem aastat töötanud ülikoolis. Rohkem kui pool sajandit, jah. Inimesel on kõige armsam ju tegelikult tema nägu. Ja kõik, mis seal toimub, võib-olla nii-öelda kõrvale kaldena, see teda tugevalt häirib. Ja selle tõttu nad pööravad ka tähelepanu hammastele, et hammaskond oleks ravitud, et ei peaks ta hoidma kätt suu ees, kui räägib või millegil teisel moel püüdma ennast varjata. Nii et patsient, kes on iga väikse närvilõpmega tundlik sellele, mida tal tehakse tema näopiirkonnas. Et hambatohter peab olema ka väike kunstnik. Ta peab nagu filigraanset tööd tegema, sest et meil on küllaltki väike regioon, kus meie peame töötama. Ja kõige parem tagasi side on see, kui me teeme lastele profilaktilisi võtteid ja see laps tuleb kuskil 5-6 aasta pärast hambaarsti juurde näitama, ütleb, et aga mul on kõik hambad terved.